Tala lava. Ile lo fumlenga leo le tu le wa dia mali ni tu la le aso rua le is mai lola fa fonga is fa poponga ne tanto tala mai Samoa tau tua ne la loa be ia so fai so le tala mua o se fa alinga o fofongia le sa tu la mai no fonga lo tau si ai nai tina mata mama tu ai map fanga lele ile pola as fariding se invite tu nei na mawhai no whamatala ina ilana fionga le tamai ta isa pule no fuanga ya Sister Maria Francis ilona lava sila fia ilona mafuanga na whamatala ina ilana fionga le tamai ta isa e whapea o lea fionga ya Mosen Yolo Cho Stowers na tau sialo na ngase i mapwhanga lele ile maasina atoma na naiva yaso ma o le aso lava lea na tu lai mai ele whaalinga sa ia fautua ina ile a fionga ya Mosen Yolo pele tau ona aveno na ngase le mauta ngase muto otua ona uava ai o tinga ina ma uava i vaila na fionga o le mafuanga lea na ia ave ina i loa se ato Yesu le anga lofa ma tu ina i le ponto le a fionga ya Mosen Yolo malana tatalo ya Yesu e alofa ngia le ngase o Mosen Yolo ona ua ia te ena nisi o tonga fitinga mai le fale mai pe ita ina sau noa Sister Maria Francis ele fina ngalo ya Mosen Yolo o lava i fuala au mawaila au na au mai ele mauta ngase ele fina ngalo lava ena te tau mawhaina i se whaatata noanga ma le loa beina sau no ai Sister Maria Francis o se taime po le te o se fulu le po le asfaraili a o loo whaatino nisi o na tiute no fuang ile no fuanga i lea po ai vili atu nisi o li ino lato tau siale ngase le fionga ya Mosen Yolo e a fio anto e ile mea le watula i mai le potu o loo tau sia ila na fionga sau noa sista e o atu o loo wa iai uma manisi le au whainga luenga o loo to o tutuli matatalo ai ia vai ai fofonga Yesu i le ata le pei ona ia tu ina i te tono le poto le a fionga ya Mosen Yolo o loo tafe mai lona fofonga tau matau ia le toto ai o le fofonga anga vale o loo tafe mai ai le vai whamtala ina i lana a fionga te mai taisae o atu o loo tau mawhai nisi le au whainga luenga e solo fofonga Yesu pei tai o loo whaawau pea o na tafe mai le toto ma le vai sau noa sista ina ua ia tango i le vai na ia iloa i o le sua o loi fofonga o Yesu lea sa awina atu loa ni ipu malama se tolu e toa i lano le ata o Yesu le anga alofa e tali ina ai le tafe mai o le vai ma le sua o le nei o le tae au le asto na in sau noa ai sista na lea toe va ai le toto o tafe mai ai ua na o le vai le nei po le sua u e peo na moli mauina i le nei whaalinga ilana sau noanga sa ia whaalia ia toa tele lava tangata na mawhai o no o atu mawhai ai ala tau te talo ma ave ala tau suau ma sa mawhai foi o no longo ina lana fionga le aki e piko poia ala pati mata ilinga e fio atu se isila sila nei whaalinga ma whaamaunia whaalia e Sister Maria Francis na whaamaunia lava ilana fionga le aki e piko po o se whaalinga mai a Yesu o tu ina mai ina ofsiringia la fionga te mai tai sa pule o mapu i whangalele po le aso na whaawinga ina o nei whaailonga whaalinga o fofongia e nei sau noa e tofu lava le tangata ia maona langoa nei whaalinga ai mo ia o se whaailonga e fsiringia ai o ia po o whai ma le tonu ona tofinga e ala i sava vali whaatasi maona uso matua ngani o le ngaluenga ai re ngata i lea o le whaalinga le nei ua whetau i tonu lava ma le vaitau le nei ua whaingoa ina le tātenunga whaakatoliko o le vaitau o le ate vetu ina ia sala mo ai tangata ma toe mana tua Yesu le whaaola le lalo langi lea ua saoni atu le au Gary Seano e whaatalia lona soifua mai na tu maa lo Mosen Yolo Joe Stowers i le aso tō nai ma o le aso lava lea na toe mātu ai ma toe fo i lava le ato Yesu le anga alofa i ona fōlinga sa iai mana sau noa Sister Maria Francis a tono se whaalinga leo Yesu le anga alofa ya Mosen Yolo i ona toi taimi whaalia le a fionga le te mai tai sa i le taimi au tau sia le ngase le a fionga ya Mosen Yolo i mapwhanga lele na ia matau ina ia ave lava ona fofonga i le atale neo Yesu a o whea ngai ai o ia mati ngā ma a tono toi whaalinga le nei moia a o lei whaamana waina na ngaluenga i le nei lalo langi o lo iai pele nei ato Yesu le poto e pe ona tau sia ai ngase le a fionga ya Mosen Yolo i mapwhanga lele ai rei tu malo e whai ai pea ma whaamanatu i tangata e la tau te asia ia le whaatuatua o le a fionga ya Mosen Yolo e pe ona afua ai le nei whaalinga pa ia
nisi o tala o le filifili o sui tamai tai e toa duai pe o ni whalau ilo ina mai e na fionga i le amo manu o le malo. E ala i se polo ingo whai ngā pālota e pe o tu ina mai le po ane po. O loo tu fesili ai nisi mai le o maalama lama i le winga o le filifili o nei sui tamai tai e toa lua. E pe o ni wha atoa ele se fulu pasene o le whai numero tina i le pale mene. E pe o ni wha amalino mai e le komesina o whai ngā pālota i a whai malo matu mua Matthew le misio. O ali i male manu alofa tu au. Ina ua mai ala whai ngā pālota tele ia a perila. O le tausanga nei, na mawhai ona ia moa ina o whai ngō pasene o tangata na pālota ia te ia. E whaas fulu tesi male o tolu pasene. O le filifili ina o wha angase ali isa a poa whiangi ai. Na whaatino ina ua mai ala whai ngā pālota la i titi. Ma na fua lava fo i ana pasene i tangata na pālota ia te ia. Whaatusa i leo whai ngā antoa le lola pālota lona i tū maa lo. Lea na mawai pasene tolus fulu lima, tesi male iwa tasi. Ai na o le tolus fulu lima, tesi male ono, o ono, pasene mo le isi sui tamai tain tau vaa mo le whainga pālota la i titi, i alo loma tau wa ma ese te whaalata. O le whaatulanga ina o le vai ino pasene mo sui tamai tain nei, na tu ina mai ai e le ofisa o whainga pālota. E vai leo whainga o tangata na pālota le sui tamai tain lea, i le au whainga atoa o tangata o le lola pālota, o lea i tū maa lo. O na whaatele ina lea i se lau, lea e maua i le au whainga o pasene na maua i sui tamai tai nei e pe o le filifilia. I le mata upu lava le nei no fōa mo sui tamai tai, watu ina atu ai se talo sanga le ofisa o whainga pālota, i le iatua ilo ai le nei mata upu i luma le whaamsinonga. O le tai awa nafi lea na tu e funga ina i le nei mata upu, e ilo atino ai pe wha awau tau sanga le ofisa o whainga pālota pe le ai. Pe ta ina wha iloa le lo ia o lo tu lai mo le ofisa o whainga pālota, ia fui mono se fo ainu u. O le a wha wina le nei mata upu. O lo taro sanga ina i lo ia mo i tu umai lua i e se solo poonga. O le mata upu e whaatalia le unga o whainga pālota laiti. Ma tu ina antu ai loa la tau whaafinanga. Na talia le whaamisinonga talo sanga lo ia nei, ma tu antu ai loa le mata upu e whonga ina le aso ono. O le mahasina fau o te sema. Ai whaulu uma whaafinanga ma tala tustusia i tu uma o le whaamisinonga. I le aso tolu o le mahasina o te sema. O le mafu anga le nei talo sanga no wa whaalia ai whaapea. O le whaonga ina o le vaenga whaafaa o le whaavai. O Samoa mo no fō tamai tai le pale mene. Wai loa ai o atu le whainu mera i le fitu. Ai le o le ono e pe on tuina mai ai. Ilalio le tula fono. Tala muli a o amatalia ai le whaamaluina e Samoa le sfulu ono aso whaavao malo. Mo le te atu le sawaino tina ama tamai tai. Wa au mai e whaanau o lo tausia i lalo wa inga manu o to manga mo e popuanga tia. Sefe au ta ua mo tangata lau tele ina iau lato mana tua. O le ti ngā o upu matala ai meise o le sasa mo winga mātanga ana whaatiro ina e tangata lea lo lofa ia i lato. E mawhai o le tineia pe a whai e maua lea lofa. Ma le ngā lulu e whaatasi o le atunu. O le leo nei whaanau o lo whaata ua le to manga o iai le nei sfulu o no aso le sāwaringa. E te tu whaatasi e sa mo e te atu i so se tu a inga sa wanga. O lo o a fia i le ngata i tina ma whanau teine laiti. Ai mai se fo i o nai whanau tama. I se pepa o whaamtalanga e pe on tu ina mai al to manga o lo whaari ai. O lo so ani nisi o li i mai fiti. E whaatino ni po kalame whaatasi ma whanau o lo tausi al to manga. Ina ia watu se fe au i tangata umai ma whai o na tina ia sa wanga. Pe a whai e ave esel whailonga lanu. Fusia tangata umai lea lofa. Ma ia manatua lea lofa e fusia ai mea uma. Awa lea lofa e le whailonga tangata. E le whailonga lanu. Ma e tutusa tangata uma. I lea lofa e pe ona sauno ai. Le tai fono to manga. Le tamai tai o Georgina Lui. Fofogaina le atunua e maise ona ia tātou pāanga. Ia o se o tongana o tātou tala mai Samoa e pe o le whaafonga mai ai. Ia e maua fo i se siona whaapoponga i le aso a tai au pe au lia. I so o tau soifua ma se o la vai. Ia e molte menei whaamoni ia tele le atua. I whaasausanga o lo toia le atunu. Whaamoni ia tele ia i whaiva o lo whenga i ai. Tō whaasoifua.